Bener ini kan. Ini, Pak. Ini tangannya banyak-banyak amat ini. Kok tangannya empat jadi dua orang tangan delapan? Iya, tangannya empat kayak lu kan dempet. Ya, iya. Berat ya, berat. Ini umurnya tua, Pak. Buang, buang. Tua ini udah tua. Tuaan mana mama? Buang, buang. Ah. Buang, buang. Nanti yang nyuruh dia kalau jadi, kalau kagak jadi ngambil lah. Apa yang buat juga. Nah, itu orang marah-marah mulu itu darah tinggi orang tuh. Ah, ini, Pak. Bilangin pamerin lo nih, Pak. Ini berat banget mau jatuh, Pak. Barang mahal. Ngomong mulu bukan ini diturunin. Apaan emang ini apaan sih? Dibantu. Apaan? Ini apa nih? Ini apa? Bukan dibantuin. Ya, taruh di bawah. Ya. Di bawah, di bawah, di bawah. Ya, di bawah. Iya. Silakan, silakan, silakan. Apaan ini? Apaan kan? Apa keringetan? TV, TV apa? Taruh, Pak. Taruh, Pak, taruh, Pak. Apa keringetan? Nanti bang pegang duit doang, keringetan. Gawat. Hancur, hancur barang saya. Aduh, ini apaan nih anak-anakan? Bukan, ini selera Bapak, selera tinggi, Pak. Wah, hebat. Bikin minum nggak, Pak? Ini. Biasa minum apa hangat apa dingin? Ah, terserah, terserah. Ah, nggak usah repot-repot dah. Nggak mau jadinya. Eh, dulu aja ya. RT dia. Kau usah repot-repot, air jeruk. Pak, saya capek masuk ke kampung Bengek, Pak. Oh, ini deh, waduh. Capek sekali bicara sama ini, Pak. Oh iya. Tapi jadi Pak Sampono. Iya, betul, Pak. Kalau banyak teman biar ketahuan. Kok tahu barang orang berat, barang pecah. Ngangkat apa dan bilang minum deh, minum. Tuh, tangannya ditaburin situ. Lah masih marah aja ya. Maaf, maaf. Pak, minum RT, Pak. Pak, RT-nya minum, Pak. RT, masih RT minum. RT. Maaf, Pak Mir. Begini, Pak. Kobok. Ya! Eh, lu jangan bikin malu kamu mengek dong. Jadi Hansip biar capek segala macam pakaian yang benar, apa yang benar. Saya kalau tahu begini nggak mau Pak Amir nganterin. Siapa yang suruh kemari lu? Duit 5.000 sampai melekat di ban itu tuh. Yang nyuruh siapa? Jadinya nih 50.000, Pak. Ini bos. 50.000 yang nyangkut lo. Tapi ke dia 45, saya 5.000. Yang ngasih siapa? Yang ngasih dia. Saya. Ini udah dapat berapa duit? Dapat duitnya cuma 50. Yang manggul siapa? Yang manggul siapa? Wah, manggul. Yang nggak manggul? Janjinya dari mobil angkat bareng. Angkat bareng. Lah gue pikir gue di panggung di belakang. Nah, Dia di belakang nih kan. Lah kagak cuma ayo angkat teteh. Berat banget ah. Dia udah ngapa-ngapain. 45. 55. Eh semua juga apa geli lah sekarang mandor timbang nanjak tunjuk doang bayarannya mahalan. Ya, benar, benar, benar. Lah mana lah itu beratnya kayak apa itu? Ah, biasanya tuh orang kalau pinteran mah bayarnya. Besok ada lagi buktinya begini, gak bahannya gua mau jajah baik dulu. Ada anu juga kan janji nih kan. Coba kemana itu? Begini Pak, kayaknya kalau Bapak nggak beli ini, waduh nyesel sekali Pak. Nyesel sekali. Ini barang paling mahal, barang antik yang paling mahal. Mau lihat Pak? Oh, ini Boleh, boleh, Iya, boleh. Pengen lihat saya. Apa sih? Apa sih? Berat apa bisa tolong bantu Pak? Bantuin, bantuin. Tolong diangkat Pak. Itu punya 50 sih 45. Bantuin apa? Iya, masih. Itu bentar. Masa 50 45 aja. Banyak duit aja sakak paling dulu. Pantes banget jadi antik mati. Lukisan. Ini palanya di mana Pak? Diangkat aja Pak, taruh di sini. Bentar. Satu-satu aja Pak. Nanti pecah. Bapak, tolong, Pak. Ah, gua ini. Iya. Ini. Emang berat amat apa? Iya Pak. Berat Pak. Oh, ini apa kan? Ah. Pedang? Oh, wah. Ah, semua orang kampung Rian nggak ngerti diem-diem aja. Oh. Coba ngadepin sini. Iya. Coba aku di ban gua mati memang. Mari, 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 gue ngangkat ya. Udah habis. Udah. Nggak ada, udah nggak ada lagi Pak. Lah kagak lagi cuma emang dua. Waduh, bener ini kan. Ini Pak, ini tangannya banyak-banyak amat ini. Oh, tangannya empat yang dua orang, tangan delapan. Iya, tangannya empat kayak lu kan dempet. Ya, iya. Berat ya, berat. Ini umurnya tua, Pak. Buang, Tua ini udah tua. Tuaan mana mama? Buang, buang. Wah. Buang. Nanti yang nyuruh dia kalau jadi, kalau kagak jadi ngambil lah. Apa yang buat? Buat juga. Nah, itu orang marah-marah mulu itu darah tinggi orang tuh. Ah, ini Pak. Tuh, tempat buang sampah di mana? Ya, iya, gua di mana aja gua bos ruang makin nanya. Di sini aja deh, ntar lu. Belakang aja deh. Kan jangan kenain gua, sekarang kenain gua. Tahu dia mah penyakit aku. Waduh, ini lukisan. Ah. Ini berapa duit ya, Pak? Wah, kalau soal harga saya rasa buat Pak Amir kecil, Pak. Kecil ya? Wah, ini barang umurnya seumur Candi Prambanan, Pak. Apa? Seumur Candi Prambanan. Seumur Candi Prambanan. Dewa nih, gambar dewa nih. yang benar. Wah, kalau Bapak nggak beli nih, kolektor-kolektor yang lain, kolektor lain, itu wah udah. Kalau lihat langsung dibayar. Harganya murah. Berapa duit? Ini sepasang cuma 2.500. Oh, 15. 15 juta. 15 juta. Lu panggil kopi, kopi. Masya Allah. Bukan kopi. Apa? Ini 10 juta. 10 juta. Buat apaan ini, Pak? Ini buat apa? Gue timpuk loh. Ini pakaian 6 juta, bawa 9 juta nggak dikasih. Segini 10 juta? Dua. 2 juta jadi 5 juta satunya. Ya, besok saya pulang ke kampung, orang kampung saya suruh bikin gini yang Orang kampung lu bisa. Orang kampung lu mau bikin dari kayu Nggak apa? ngerti gitu, Pak. Nggak ngerti. Udah pokoknya dia mau ambil yang di kulkas ambil yang di Ini kulkas. betul. Apaan ya? Apaan di kulkas? Duit. Duit di kulkas. Dari kemarin di kulkas mulu. Daripada gua taruh di lemari orang colong, Nih, mana ada maling ngerti ada duit di kulkas. Betul nggak maling? Mengamankan duit di mana saja, yang penting kan duit kita nggak hilang. Nah. Benar tuh. Lah cuma duit pada kredo. Itu udah dingin. Tuh. Lah duit itu jadi es. Ini begigi, Pak. Maksud saya kalau nanti kenapa, Pak? Salah ngomong. Ini begini Pak, bukan begini. Maksud saya begini. Tersinggung, Bapak ngomong sembarangan aja sih. Kalau umpamanya ada lagi barang-barang yang bagus, bawa. Wah, Banyak, Pak. ini penuh. Kalau umpama nggak ada saya, suruh Mali sama Pak RT anterin kemari. Suruh serahin mesin ingkar atau menirin. Kalau umpama kebenaran Mali atau Pak RT ada kemari saya nggak ada duit, ambil si ingkar kayak nirin kayak bakal Lah. jaminan dulu. Buat jaminan. Ntar ditebus, Pak, ditebus. Kalau bisa jangan saya singkar aja, Bapak. Lah, Ini Pak, ini, Pak. kurang apa tuh? Ini uang dengerin dari mana? Gampang itu. Saya nggak perlu. Saya nggak perlu amplop, yang penting isinya. Ya. Pak RT, uang dengernya duit denger? Jangan, Pak. Hah? Ya, di malam jangan pikirin mending sama saya. Coba. Mali jangan pikirin. Kita dulu ntar. Gimana, Pak? Wah, ini jadi dibeli kan? Ayo, Pak. Terima kasih ya Pak ya, ini betul-betul memang saya lagi cari ini. Ini aduh, berapa tahun umurnya? Ini seumur Candi Prambanan. Jadi tuaan dia sama saya dong. Wah, Sama Candi Prambanan seumur. Prambanan. Ayo, ayo. Prambanan. Ayo, ayo. Nanti Pak kalau perlu lagi lukisan saya Oh antar sini. Iya. Lukisan, barang-barang antik, orang-orang antik bawa kemari. Nenek saya bawa kemari. Nah, nenek kita antik boleh juga bawa kemari. Aduh. Ada yang perlu saya bantu, Pak? Ini begini Pak, Saya, Pak. di sini apakah Bapak menemui yang orang saya curigai? Mungkin Bapak kenal? Oh, Namanya belum, siapa, Belum, Pak. Oh, kalau begitu Bapak Sampurno. Pak Sampurno. Bapak Sampurno. Wow, sudah 3 kali nemuin saya, Pak. Nah, bisa saya dikasih tahu Bisa aja, Pak. Ya kadang-kadang dia di jalanan suka keliling, Pak. di mana tempat tinggalnya dia? Tempat tinggalnya di pondokannya, Pak. Oh, dia sebagai ini yang saya curigai, dia sering sekali mencuri apa tuh barang-barang antik di museum. Dia mah belum pernah mencuri, Pak. Kalau dorong gerobak bisa. Dorong Bisa. Wah, bodong. dorong gerobak. Iya, dagang sayuran, palanya botak, Pak. Saya cari bukan Sampurno tukang sayuran. Lah tukang sayuran puro, puro. Sama Pak RT. Ini Pak Sampurno. Bapak Sampurno yang Nah. sering saya cari. Saya nggak kena, Pak. Kalau gitu nanti tunggu Pak RT sama pembinaan Kebetulan saya. nih. Oh, Pak. Iya, iya. Pak, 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 Pak. Ini Pak RT. Ini Pak RT-nya, Pak. RT. Aduh. Ini Pak RT, Pak. Oh, Pak Mali. Ini komandan saya, Pak. Saya Sering ketemu di jalanan saya, Pak. Ya, saya sini selaku RT-nya, Pak. Betul. Terima kasih. Ada yang perlu saya bantu? Ini begini Pak RT. Ada yang sangat orang saya curigai yang bernama Sampurno. Bapak Sampurno, dia sering sekali mencuri